Ffion Gwyn ydy'n enw I, a dwi yn gynghorydd hefo Cyngor Tre Cricieth. Dwi'n fam I 2 o blant, yn athrawes ac yn artist. A fel rhan o'n rôl fel athrawes, dwi'n dysgu ar gwrs Bagloriaeth Gymraeg, a mae hwnnw yn cynnig profiad i'r myfyrwyr o gydweithio hefo eraill mewn cyfranogiad cymunedol. Ac o ganlyniad i'r prosiectau yma, be dwi'n gweld ydy'r myfyrwyr yn mwynhau cymryd rhan mewn digwyddiadau cymunedol, cyfrannu, a mae'r gymdeithas ei hun yn werthfawrogol iawn o'r hyn maen nhw yr allbynnu'r prosiectau. Mae hefyd yn gyfle iddyn nhw I fagu hyder, cydweithio efo eraill a cymysgu gyda pob haen o gymdeithas. A fel cynghorydd tref, dwi'n trosglwyddo'r sgiliau sgen I o ran yn y maes dysgu ac addysgu mwyn cynnal a threfnu digwyddiadau cymdeithasol a darparu cyfleoedd i'r trigolion y dre I fedru teimlo fel sy'n nhw'n rhan o gymdeithas, hapus ac agos. Dyn ni hefyd yn dref sydd yn denu ymwelwyr diri yn ystod tymor gwyliau, a teimlo hefyd bysa cyfoethogi profiad i'r ymwelwyr yna yn rhywbeth sy'n ni'n hoffi datblygu. Felly, fel esiampl, dyn ni wedi datblygu map sy'n galluogi I bobl I ddod I ddeall mwy am hanes a diwylliant y tre. A mae yna brosiectau eraill cyffrous iawn ar y gweill. Mae bod yn gynghorydd hefyd yn golygu bod yn glust I wrando, a rydyn ni wedyn mewn sefyllfa da I wybod beth yw blaenoriaethau ac anghenion yr ardal. Hefyd cydweithio yn lwyddiannus gyda partneriaid lleol I greu newid cadarnhaol. Wel, mae wedi bod yn brofiad diddorol a gwerthchweil hyd yn hyn bod yn gynghorydd yn Cricieth a gallu cyfrannu i'r gymuned mewn ffordd positif. Dwi yn hefyd werthfawrogol iawn o'r cefnogaeth sydd allan yna trwy rhaglenni hyfforddiant gwych sy'n cael ei trefnu gan Un Llais Cymru.